Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos friendsnan di YouTube. Bon bini, bon siman na tur hende. Danki pa sintonisá nos programa. Nos ta shona, nos ta, nos a primintí ku nos ta bai trata e último seshon di tripa. Nos ta bai trata, nos a pone nos portret ya kaba ku e fama. Nos a bisa ku nos ta bai trata. Awor, shonnan, awor nan ku ta riba página di Facebook. Awor pa suskribí tambe riba e página di YouTube, pa asina ku nos ta risibí nos ban bisa nos videonan. Si, shonnan, nos ta bai trata otro parti di tripa. Kòrda, kòrda pa nos kompartí, shonnan. Mi mes ta probechá aki pa mi manda un par di hende ku nos tin un poko malkriá. Hopi hende riba e app. Nos ta probechá kompartí. Ya nos nan por disfrutá di e tema. Shonnan, kòrda bon, nos ta tur siman, nos ta kompartí ku nos próhimonan pa nan tambe mester. Kòrda bon, shonnan, esaki ta, nos ta bisa tur ora, no, no ta pa nos kue fama, esaki ta bon pa nos por tene na konsiderashon ku nos hendenan ku kisas tambe ta bai òf por tin problema relashoná ku nan parti di tripa. Kòrda bon ku nos a trata diferente kondishonnan di tripa ke men di hopi importante. Pero shonnan, kòrda bon, no? Nos ta bezig ta trata un serie di tripa, un serie di informashonnan anto relashoná ku tripa. Ke men di nos tin ku kòrda, no skip e otro un programanan, hendenan ku no a tende, ta bon pa nan tòg skucha e temanan anterior, paso kada un ta trata un parti diferente di e tripa, kada un ta trata kon nos por diferente problemanan di salú ku nos ta topa kisas diariamente ku lo tin relashoná ku e parti di nos tripa. Paso kere menshoná, den e profeshon ku nos ta aki, hopi bia nos ta mira diferente keho, kere mi, diferente keho ku nan tin ku buska nan masha leu, no, nan ta relatá na tripa. Anto hopi bia esaki ta duna bastante hende problema di diferente. Por sierto, nos ta bai trata parti tambe ku nos a menshoná ku nos ta bai drenta den djeinan di e parti di bakterianan, ban bisa, den nos tripa chikitu, pasobra kere mi ta kousando basta problema pa basta hende relashoná ku e parti di tripa aki, ke men di hopi importante pa nos tin un idea kuantu kos e parti di nos tripa chikitu aki por hasi ku nos si nos no ta na altura kon ta atendé kuné, ki tin ku hasi, ki tin ku keda sin hasi, ku tur eseinan, pa nos por tin un idea kon ta trata ku e parti di tripa chikitu. So ora nos bisa bakteria den tripa chikitu, ta kos serio. Ta kos serio, pasobra e bakterianan aki ta keda kousa diferente molester, diferente malestar, kosnan ku tin ora nos no ta bai para ketu. No ku nos ta bai menshoná un par di síntoma, nos ta bai menshoná un par di síntoma tambe, pero promé ku esei nos ta dis rekopilá algun par di e ban bisa kondishonnan anto pa nos por relatá maske ta un par di kos básiko pa hendenan ku no a, ban bisa, tende di e parti kompleto di tripa. Kòrda bon, nos ta rekomendá pa skucha e otro programanan, no? Por sierto, laga nos wak, no? Pa nos motivá, laga nos bisa esaki, pa nos motivá nos hendenan tiki. Pa bai wak e e tópikonan, laga nos bisa nan, laga nos wak ku nos tin akinan. Primeramente, shonnan, nos a trata nos tripa, ta nos rais di bida i nos salú. Despues nos a trata tambe konekshon di tripa i nos selebre. Esei ta hopi importante pa nos tende, shonnan, pasobra asta hopi kosnan selebral tin ke ber ku nos parti di nos tripa. Nos ta trata konsekuensianan tambe di ora nos tripa ta lèk. Shonnan, hopi hende a reakshoná un style manera bon, tripa ta lèk, ta kon bin nos tripa por ta lèk? Kere mi shonnan, awe nos ta bai trata e di kuater seshon kaba, e di kuater seri, laga nos yama asina, di awe nos ta bai trata bakteria, kuido di tripa i su balanse. Pero, ainda falta konstipashon. Hopi hende ku konstipashon, hopi hende ku kanser di tripa, pero mi ta kere nos ta bai trata e ultimo serie kinan, si no kere mi nos ta bai hopi serie, p'esei mi a bisa fe bia pasá ku tin hopi kosnan relashoná ku tripa ku nos por haña nos ta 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 atendé kuné ku tin ara nos ta ni para ketu riba nan kuantu kos di tripa por tin ku nos ta haña nos ta den dje. Anto hopi bia nos no ta para ketu, no? Ke men di, kinan nos ti pone un potret pa nos wak parti paden di tripa, einan nos ta mira algu manera un kiste. Esakinan ku ora bon shonnan ta potretnan ku semper nos ta pone pa nos por ilustrá. Esaki mi ta kere ta yuda hopi p'e parti di konsientisá tambe. Nos hendenan, pasobra ora nos mira e kos, nos ta mas konsiente ki ta pasando den nos kurpa, ki ta pasando den nos tripa, etsetera, etsetera, etsetera. Ke men di hopi importante eshonan pa nos ta, nos ta, ban bisa nos ta wak tur e serinan aki relashoná ku e parti aki di nos tripa. Sishanan, ke men di hopi importante pa nos sa ki ta e sintomanan, pasobra ora nos ta papia di bakteria den tripa, nos por ta tin hopi, pasobra nos mester tin bakteria den tripa, pero nan mester ta na balanse. Hopi bia mi ta referi na mal bakteria, pero kere menshoná no tin bakteria ku ta malu. Nos ta bisa bon bakteria ku mal bakteria, pero e asuntu ta ku ora tin mas di e malunan, Anto ménos di e bonnan, nos ta bisa mal bakteria a poderá di e tripa. Nos mi pone un par la plachi di tripa einan nos ta mira kon e tripa ta. Pendenan ku no kustumá ku e programa tin tripa chikitu meimei. Por sierto de tripa chikitu meimei ku parse manera un poko bichi meimei di e tripa grandi ei, esei nos ta bai papia di dje. Esei ta nos tripa chikitu. Anto tin un kondishon ku yama SIBO. Kiko ta SIBO? Na ingles nan ta bis'é Small Intestine Bacterial Overgrow. Ke men di mas mas tin mas bakteria ku de la kuenta den nos tripa chikitu. Esaki ta hopi komun serka hopi hende. Anto mayoria bia ta ser mal diagnostiká pasobra hopi hende ta bin ku diferente di e síntomanan ku nos ta bisa awor aki. Anto hopi bia nos ta atendé síntoma ku remedi, ante keho ta keda, anto hende ta keda ku dependensia di e remedi, ante e kondishon no ta bai. Hopi bia nos ta haña ku ku bakterianan ta migra, tende bon shonnan, migra for di nos tripa grandi bai den nos tripa chikitu. Mi ta analisá esaki bon pa nos por komprondé. Kiko nos ta tratando akinan pa nos haña un idea? E asuntu ta lo siguiente, Hopi bia nos ta haña ku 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 p'esei nos ta pone enfoke riba bebe laksante macha hopi mes, pero spera ku tin un par di hende ka ka konsientisá pa kuminsá usa laksante. Pasobra ora ora nos ora nos kome ku nos kurpa digerí alimento, Tur loke ku drenta djariba shonnan tin ku sigui bai abou. No tin asuntu ku kosnan ku bai abou tin ku sigui bin ariba. Esei ta e kos. Anto hopi bia nos ta papiando esaki paso digestion tin ku tin ku bai di e ta e ta e ta pasa den nos stoma bai den nos tripa chikitu sigui nos tripa grandi anto kada un tin tin bakterianan diferente ku ta hasi kada prosesonan distinto. Den nos kurpa, anto nan mester keda kaminda nan ta. Bakteri stoma tin un keda den stoma, bakteri tripa ta keda den tripa chikí, bakteri tripa grandi ta keda den tripa grandi, etc. Hopi bia ora ku nos ta haña bakterianan di tripa grandi ta move bin ariba. Dikon nan ta bin ariba si tur kos tin ku bai abou? Hendenan ku tin serai kurpa ta unu. Hendenan ku ta kome malu, hendenan ku nunka ta bebe laksante, hendenan ku nan movishon peristáltiko, ku ta e movishon ku e tripa ta hasi pa pusha tur kos manda abou, ta slow, hendenan ku nan muraya di tripa ta shushi, hendenan ku tin bichi, parásito, kòrda bo nos a bisa bichi ku parásito ta keda oriná, nan tambe ta hasi shushi den nos kurpa. Ke men di e movishon peristáltiko i ora e ta slow, ku muraya di tripa shushi. Por sierto, nos a hasi wega awor, no, ku e portret aki tin fama, no ta wega nos ta hasi shunan. E portret aki den diferente, ban bisa programa, ya kaba tin diferente fama. Dikon? Pasobra ainan nos ta mira e nachinan ei, laga nos yama nan awor aki e nachinan ei, di e tripa ku nos a bisa ta tene shushi. Dikon nos ta papiando anto nos a mustr'é diripiente? Paso den e nachi naishonnan nos por tin nos por tin bacteria, bacteria no, bacteria normal tin, pero kumindanan ku por tin mas ku un aña pegá den e nachinan ei, kere mishonnan no ta wega nos ta hasi. En todo kaso nos por haña nos ku kandida ku kosnan ku ta bira un tiki mas pisá pa e kurpa mayoria bia, paso nos ta haña shisela, Helicobacter, Helicobacter pylori, Campylobacter, en nos ta drenta den eseinan waki. Ah, un di nan ku nos por lubida riba den Salmonella. Sho nan, Salmonella no, kere mi, Salmonella no ta wega. Salmonella ta laga nos haña habrimenti barika ku mane ku habrimenti barika ku ke stop. Dikon nos ta haña Salmonella? Ora ku nos ta deskuidá saka kuminda pa bai prepará laga nan para, anto nos ta ban bisa usa kuchu shushi pa kòrta kos, nos ta kòrta bèrdura, bole kòrta karni fresku, manera e dianan aki nos a kòrda riba un kos ku semper nos ta papia. Sa bai riba salmonella rato. Sho nan ora ku nan ta grill no, bisa enenan ku ta grill usa dos fòrki. Dikon dos fòrki? Pasobra ora bo ta pinch e karni ku bo ta kuru pa bo but'é riba e grill, anto ora e kabi grill bo no por kue e mesun fòrki pasobra bo ta pinch ku e fòrki kontaminá hink'é den e karni ku a kabi kushiná pa bo bai efe riba e e grill. Anto nos ta contaminá carni. Nos a para mira e coy masho bibia, p'esei nos a papia di con cu conviccion. So no hende ta cuenta di dos forki, un forki me. Anto si den caso cu ta manera por ehempel awor den ambientenan di cara carnaval cu e carninan tin cu para den solo, nan ta cambia temperatura, hendenan ta cumpra mes solo of nan a cuminsa ontdooi, kere michonan no hende no tin gana haña salmonella. Den nan tripa. Kere mi ta habrimenti barika konstant. Awor ki ta habrimenti barika? Habrimenti barika ora nos kome un djekonai ta nifiká ku e kurpa tin kos ke tin ku saka. Ke men di hopi importante ku ora bo nos tripa chikitu no ta eiden e ta e ta ap di kabi digerí ora ku e kuminda sali fe den nos stoma e ta bai den nos tripa chikitu p'e bai kabi digerí anto e ta apsorbé p'e bai den e sanger. Di komo menshoná e pida ei? Pasobra den nos tripa chikitu, no, ei den e tri e bakterianan ta bisa, Aha, einan ta kaminda tin hopi kuminda, laga nos bai. Einan e ora nan ta bai kaminda tin e kumindanan, anto ki ta pasa? Si tin demasiado bakteria den nos tripa chikitu, nan ta kome promé ku nos. Keda kòrda esei, shonnan. Nan ta kome promé ku nos. Laga bo ku desecho, aval. Anto bo ta keda sinti hamber, atenshon hendenan ku ta sinti hamber konstant. Pasobra ora ku e bakterianan a kome anto bo mes no a kome, bo a kere bo a hinka e kuminda den bo boka pero el a bai kai den boka dje bakterianan. Anto e ora ei hendenan ta kere ku nan a kome. Pero nan no a kome, pasobra bo ta sinti hamber konstante. Esei tin ke ber ku si nos kome kumindanan demineralisá tambe, kumindanan junk food, fast food, bo ta keda haña hamber konstant. Pero nan ta laga bo ku desecho. Kòrda bon, shonnan, kiko ta desecho? Desecho di bakteria ta nifiká defuntu di bakteria, pasobra nan kada tin nan ku nan kada tempu nan ta muri. Tin tambe ku nan ta oriná den bo tripa. Nan ta hasi shushi den bo tripa. Ora nan kome nan tin ku af, nan tambe ta af. Anto eri nos ta auto-intoxifiká, kuminsá haña pèshi etsetera. Esei nos a bisa wak e otro videonan pasobra nos a bai riba eseinan promé. Anto esaki konsekuentemente ta stroba konekshon di e tripa selebre tambe. P'esei nos a bisa wak e otro videonan anterior ku ta nos tripa ta nos rais di bida. Nos konekshon di tripa relashoná ku nos selebre ta hopi importante. P'esei grandinan tabata desparasitá. An, por sierto, tin otro kos tambe, aparte di di e tipo di bakterianan, laga nos wak, nos a buta poko kara mohos aki di bakterianan ku a bai, laga nos bisa nan a bai, kinan nos ta mira un bichi masha largu mes den nos tripa, e nan ku ta komiendo, un diskulpa. Anto esunnan ku no ta gusta wak tipo e asuntunan aki na momento aki no wak. Pero ta dis pa nos wak kon bestia ta biba den nos tripa. Por sierto, hendenan ku si tin kurashi por wak e video ku nos a traha ku yama e monsternan den nos kurpa. Atenshon, monsternan den nos kurpa. No ta wega mi persona ta hasi eshonan. Ke meni tin poko tin poko ban bisa bacteria kere mi ora nos mira nan den microscoop nan ta parce manera cu ta monsternan ta di berdad p'esey nos yama e video ey e monsternan den nos curpa un ta pa chiste nan kere mi e laga nos wak si nos ta haña un di e un di e cara mohos nan wak esaki nan. Wak esaki anto nos ta mira con ta wega. Esaki ta un di nan ka bai cranshi. Mira con mohos e ta ai. Pero tin di nan cu ta mohos asina, pero nan ta yuda nos tambe cu nos salu. Pa straño cu ta parce, con mohos nan, nan mester ta den balansa, pasobra ta nan ta yuda nos cu nos digestion di kuminda, nan ta yuda nos sintetisá vitamina. Por sierto, laga mi mustra esaki. Esaki por ta ta un di nan ku ta drumi riba nos muraya di nos tripa. Anto e ta bebe fei dje sanger. Atenshon hendenan ku tin anemia. Esakinan aparte di ku bo kurpa por ta swak, esakinan tin esakinan por ta hendenan ku tin anemia, sanger abou konstant. Por ta tin parásito den tripa ku ta drumi riba e muraya. Son ta tur ta kome kuminda. Tin di nan ta chupa sanger. Manera e vampironan ta keda. P'esei nos tin e plachi ku nos a mustra. Hendenan ku tin problema di menstruashon tambe tin ora por tin por tin depende kon e keho ta. Se por ta hormonal, desbalanse hormonal etcetera. Pero por tin tambe kabei ku ta kai. E hopi hende ku tin problemanan di kueru. Ku ta haña hopi problema i kueru por tin bichi den nan tripa. Hendenan ku ta swak tur ora, hendenan ku tin falta di ánimo, te asta ora di depreshon. Sho nan wak e video di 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 e video esun di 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 konekshon di nos nos tripa i nos selebre. Kere mi, si nos ke bai. Enton e hendenan ku ke wak mas di bichi, monster dan den nos kurpa nos tin ku wak. En todo kaso shana nos tripa t'ei pa diferente funshonnan básiko, kòrda bon ke ta apsorbá líkido, awa pa tene balansa, rekobrá e e e e e e balanse di e flora intestinal, elektrolitonan ku ta hopi importante pa nos sistema di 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 nervio, ante ta reapsorbá kosnan ku mester pa tene balanse. Ke mende si nos tripa ta desbalansá, hopi dje prosesonan aki no ta tuma lugá, nos vitaminanan no ta apsorbá bai den nos sistema di kurpa, tin di nan tin ku hasi konekshon ku e bakterianan pa nan produsí vitamina. Ke mende hopi importante esakinan ta, pasobra e kolonia di bakteria aki mester keda balansá. Si no, nos ta haña nos ku problema ku apsorshon di nutriente, nos kurpa no ta digerí kuminda bon, anto einan nos ta wak ku nos ta kuminsá haña inflamashon ku infekshon, anto prinsipalmente nos sistema inmune ta ser di knockout. Kòrda bon nos a bisa ta e rais dje bida. An, por sierto, nos a menshoná pulmon, nos a menshoná kueru, awor nos ta kòrda riba pulmon tambe. Hopi bia ora tin problema di pulmon tambe, slijm na pulmon, hopi, ya, mester ta wak ki tin ke pulmon tambe si, pero e tripa ta kuida pulmon. Esaki ta di sensia medisinal chines. Ke mende si tin kondishonnan tin ora ku pulmon rosea kòrtiku, asta ora tin asma tripa mester ta traha bon. Anto, papiando di kueru, no sa lubida i bisa e ta retrasá proseso di biehes, e ta mantené e kueru yòn ke no ta ploi. Hopi importante. Pero en todo kaso bo no ta bin bek riba nos SIBO, ku ta e multibakterianan ku ta kuminsá bai den nos tripa chikitu ei. Nan por akumulá, anto ku ora bon e kurpa ta kuminsá bira tóksiko. Nos, lami kuminsá bisa un par di síntoma. Nos ta haña swak, flohera, kansansio, tin hende ta haña konstipashon, tin hende ku nan tripa no por para ketu, nan tripa ta fluktua. E tripa ta habrimentu, seramentu, habrimentu, seramentu. Tambe por tin hopi bakteria den e den e den e tripa. Por sierto, nos bai trata tópiko di konstipashon, pero e sushi por bira duru, enton ta stroba e movishon ku nos a bisa ei, peristáltiko pa manda sushi abou, ku ora bo ntende bon shonnan, si e tripa para ketu, E bakterianan por move manera nan e ta bon pasobra e tripa ta supou di pusha nan manda nan abou pa nan sali n'e anas. Anto hopi bia si esaki no tuma lugá nan ta kuminsá bai ariba. Anto serai kurpa tin un asuntu ku si nos no trat'é e e muraya dje tripanan ta bira swak, e nervionan ta bai atras, e muskulonan dje tripa ta bira mas flo, nos ta haña mas serai kurpa. P'esei tin e ta kuminsá ku un tiki serai kurpa, nan ta kuminsá pèrs, un tiki shushi so ta sali, despues nan a kuminsá salta un dia, despues nan a kuminsá salta dos dia, despues nan ta salta sinku dia, despues nan ta salta sinku siman, sinku siman no, un siman, ku despues por bai den diferente siman, òf ta hendenan ku ta keda usa kosnan, por sierto si nos ta usa kos bai afshonan, si nos no haña e punto di orígen, e faktor kousante, wak pa nos ta usando un kos natural. Sino e tripa ta bira dependiente. Anterior nos taña nos ta keda bebe ko nos tin bai reset nos tripa completamente di nobo. Hopi bia sera e curpa ta blokia tambe e muraya dje tripanan ku ora bo nos a bisa e tripa no ta absorba nutriente e alimentonan ta keda putri bira toxico am den nos tripa. Por cierto nos ta papia kinan mi ke sa nos tin un kila nos kita esaki so hopi hende nan a mira e caba. Un di e bestia pa nos nei, laga nos wak si nos ta haña un mas. Esakinan ta kon nan ku nan ta mira bo e mikroskopionan. Nos ta pone nan, nan ata tin nos tin un mas aki. Un dòkter ku man yen e bichi. Shona nos ta kere no ta wega kon aki ta. Nos tin video no ku ta tur kos nos ta pasa no, kere mi. Tin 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 kos no, tin kos no ku no ta tur hende su kustumber. Anto tin kaminda ku nos tin por ehèmpel operashon. Ku dòkternan ta saka kònchi grandi di bichi, kònchi manera kachó ta kome den. No ta wega chonan. E típikonan ei nos no ta pasa nan, pasobra no ta kustumber di tur hende ku nan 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 tin resistensia pa mira sierto kosnan, anto nos no ta pasa nan. Ke men di pa konsiderashon ku hendenan ku nan sesu ta bòltu, nan no ta nan tripa ta bòltu, nan sesu ta bòltu. Ke men nan nos ta wak so, ma ora nos ora bo ta riba un tereno, Bo a kustumá ku sierto kosnan, anto bo tin resistensia ku bo ta wak sierto konan. Pero no ta tur hende a a kustumá. Sichonan, ke men di nos tripa ta, laga nos bisa, un tripa ku ta limpi ta asistí ku nos hopi kos. Un di e konan importante ta ke ta tene kurpa alkalino, ta mantené balansa. Anto kere mi ku esaki tin un ventaha hopi grandi shonan, pasobra nos no haña mas oksígeno den nos den nos sanger, e ta asistí manera nos bisa nos sistema inmune, pero nos sesu tambe ta traha mas mion. Dikon nan a kere nos? Dikon nos ta kere? Nos ta bisa kualke otro ora. P'esei nan tabata bisa e muchanan bebe prugashi den fakansi. Awaki niun mama, bo, niun mama nos por generalisá, Mayoria mama ta den e kos ni nan mes no ta bebe, te pa nan bisa e muchanan bebe. Nos tin ku detoksifiká e sanger, purifiká e sanger paso te sanger ta bai tur kaminda. Ke por sierto hende nan ku ta malu no, pa sanashon berdadero tuma lugá mester limpia e kurpa. Awo dikon nos mester limpia e kurpa? Nos mester limpia e tripa paso nos yega tene nenan ku ta haña kanser di tripa shonan e ta bai mesora na igra paso tripa ku igra no tin un vinkulo no hopi hopi será ku otro anto ora nos no ta limpia nos nos tripa p'esei tin hopi hende ku problema di igra kita problema di igra e igra su metabolismo ta slow òf e igra tin vèt òf e igra tin hopi tóksiko den dje es mas E igra por tin hasta bichi den dje. Greg, awor ki si bo a cuminsa papia cos straño. Con por ta mi tripa tin bichi den dje? Laga nos bolbe buta e e e e potret cu fama aki anteori. Siman pasa nos a trata tripa cu ta lek. Awor nos ta bolbe mustra e mesun nachi famana aki di tripa. Shonnan den e nachinan aki ora nan span fe otro ke tripa lek, e lokualnan ku ta lek ta bai den kamindanan ku nan no mester bai. Ya nos sa esei kaba. Awo, supongamos den nos tripa tin un bichi anto e bichi a pone webu. Skucha bon. E bichi a pone webu anto e ta pasa den e nachinan aki bai pa bai den nos sistema sanguíneo. Ki ta nos sistema sanguíneo? Nos sistema di sanger. Anto ri ora den nos sistema di sanger, kòrda bo, nos sanger ta bai di nos pia te kabes. Awel, e ta, e ta keiru, laga nos bisa na hulandes, e ta travel ke webu den dje, no? Ah, por sierto, nos tin un video, no? Esaki si por ta, nos a, mi ta kòrda nos a pone den e, den e, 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 di monsternan den nos kurpa. Esaki si por ta ta kansa un poko hende un tiki laga nos wak si nos ta mir'é ata nos i laga nos wak si nos por but'é. Esnan ku no ta gusta wak asuntu straño you know kere mi nos ta bisa feo bo bira kara i a banda. Esaki nos ta mira kon e webu a inkubá den e hende su bali wowo. Nos ta mira kon e bichi a nase den e bali wowo. Un ta kuenta e bai saka ku klines. Esaki ta mester kòrta un tiki pa saka e bichi ei. Mesun kon, laga nos kit'é, so por ta nan ke gusta wak kon mos nan ki tur ora. En todo kaso shonnan, ki dikon nos a mustra e kos ei? Pasobra ora ora e webunan biaha, e webu por bai den bo igra, anos a mira nan ta operá selebre saka bichi shonnan. No wega nos ta hasi no ta kue kue chiste kuné e be e webunan ta migra p'esei desparasitá awe nos ta tratando e di kuater seri e di kuater seri di tripa te hasta nos a bisa tin dos mas konstipashon ku kanser di tripa nos ta bai want'é te akinan pasobra si no tur programa ta bira di tripa en todo kaso shonnan ta dispa nos haña un idea Kon e asuntu aki ta pasobra ora bo nos a bisa nos tripa ta nos rais di nos bida, nos mester tene sano, nos mester tene ku hopi balansa, ya nos ta menos hende malu posibel, kere michonan, paso bichi, parasito, fungi, bakteria, mikrobio keseinan mester ta na balans. Es mas, no ta tur ta na balans, awor nos a bisa bichi ku parasito ku fungi no mester ta ei mes. Bakterianan ku mikrobio mester ta na balansa. E otronan nos tin wak pa nos por ma nos por eliminá nan. Awor, ta bon tambe, mi ta kere ta bon pa nos trata tambe, awor nos wak akinan, ta bon pa nos trata tambe kiko ta e kosnan ku ta desbalansá nos tripa. Paso, dikon nos ke trata e parti akinan di kosnan ku ta desbalansá nos tripa? Debí ku ora nos tin un idea sikiera kiko ta desbalansá nos tripa, ora nos tin un idea sikiera kiko ta desbalansá nos tripa, anto nos sa kiko nos tin ku hasi ku te nèt e lokalnan ku ta kontrali pa nos por yuda e kurpa. Ta p'esei tiendenan ku tin ora den sierto fasenan di sierto ban bisa di bida antes grandinan ta ta desparasitá. Pero por ehempel no ta tur ora tin hende ta come mucho alimento animal, mucho alimento cu tin cu ta derivato di cosnan animal, anto tin mucho alimentonan cu ta procesa tambe, nos ta trata eseinan hunto. Pasobra tin hopi cosnan cu ta traha traha di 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 cosnan animal cu nos no ta para keto riba dje, soseshi, wors, speki. Sierto kumindanan di bleki ku ta kumindanan prosesá, kumindanan di paki. Hopi bia nos ta kome kon aki den ekseso. Tin bia nos tin wak konan ku ta produsí salmonella. Pasobra si kere menshoná kon aki ta kuminsá forma inflamashon paden. Inflamashon ta unda konan ku ta kuminsá pone nos tripa ta lek sigur. Ke men di einan nos sa wak kon ku si nos deskuidá ora ku e promé síntomanan òf e promé deskuidonan bin, nos ta mira ku si nos no trat'é, e kos ta bai de mal en peor. Hopi bia tambe nos ta haña alimentonan ku ta hasá, awe nos a menshoná grill, pero hopi hende gusta kos hasá. Antes grandinan ta kome hopi kos stobá ku tur eseinan, paso kosnan hasá ta tarda hopi pa digerí. Anto kosnan vèt ta oumentá bakteria. Ke men di hopi bia kosnan vèt ta oumentá bakteria. Tin hendenan ku no ta kere nos ku kosnan vèt ta oumentá bakteria. Hopi bia den e parti ku nos a trata, den e parti ku nos a trata nos tripa, ku nos konekshon ku nos selebre, esei nan ta yama e brain, ta kon nan ta me ku trobe, brain gut axis, kos na, todo kaso. Ki ta pasa, e konekshon ei ku tin ku ber ku nos sistema di nervio tambe. Hopi bia nos no ta para ketu ku nos ta kuminsá kome junk food, fast food, kora bon. Nos ta dis papia un par di kos ariba ariba pa nos hendenan kòrda pa bai wak e video ku nos a menshoná. Paso kere menshonan ora ku e bichinan aki mester nan ambiente vèt pa nan krese den, nan ta manda nos ne kaminda na aya double whopper ku triple whopper ku típiko na esni ku nos sa ta na unda bon bon. Anteri ora nos kere ta nos tin gana di kome kos, nan ke traha nan ambiente, pero esei pa nos bai mas deep kere mi wak esun video ku nos a menshoná. En todo kaso, nan vèt ta tarda hopi pa digerí, e ta oumentá e parti di kantidatnan di bakteria. Anto hopi bia ki nos ta kuminsá sinti hopi gas. Tin taña diarea mesora, por sierto, nan ka saka halblas ta pió, diarea mesora. Anto hopi bia aparte di ku e ta kousa gordura, obesidat, e ta krea hopi desbalanse, anto hopi hende taña kolesterol, problema di kurason, ku tur eseinan ora nos papia di ekseso di vèt, eseinan ta kosnan èkstra. Pero ki ta pasa, e vètnan ki ta ser usá pasobra e bakterianan tin nan gusta nan vèt, nan ambie, meskos ku piská ta di awa, tin poko dje bestia mosnan ku nos a mustra ei, ku ta gusta nan vètnan pa nan landa den, nan ta laga bo bai kumpra kos straño. En todo kaso, shonnan, manera nos a bisa, ehersisio tambe hopi bia, esaki por sierto, ehersisio, falta ehersisio, hopi bia ta duna ku hendenan tin tiki movishon peristáltiko, ke men pasobra dikon? Pasobra sanger no ta bai bon na e tripa, e sirkulashon na e tripa ta baha, e metabolismo tambe ta baha. Ke men di henter e kurpa su metabolismo ta traha mas abou, anto atrobe nos ta bolbe ofendé igra, ke pasobra e ta bai na igra si e sanger no ta bon pa atendé loke ke tin ku atendé na e tin hendenan ku tripa seku tambe, falta di bebe awa. Shona nos a bisa nos ta bai desviá, pero hopi bia falta di bebe awa ta pone ku e kurpa ta chupa e awa for di nos tripa pasobra e mester keda bibu, ke men hopi importante. Tres kos ta nos tin ku para ketu riba dje, shonnan, pasobra ta kon nan ku hendenan ta kome masha hopi mes. Vèt ta unu, suku no papia mes, anto lechi. Ta lechi no ta dje tante, pero suku, kere mi hopi hende ta komiendo hopi ekseso di suku huntu ku e vèt ei prosesá, kere mi shonnan. Anto tin hendenan ta, nos a pensa na lechi no, tin hendenan ta bebe yògùrt, nos mester wak pa nos bebe e bon yògùrt, shonnan. E yògùrt mas natural e ta, mas den su puresa e ta, pasobra tin yògùrtnan ku fruta, ku yen suku den dje no. E yògùrt mester tin probiotic, anto un bon suku òf nos mes tin ku pone un tiki honing aden, un bon tipo di suku, si nos ta pone den e yògùrt, pasobra derivato di konan di lechi tambe ta masha hopi mes. Kòrda ochi riba e ice cream shonnan. Por sierto, papiando di vèt no, ata aki, ice cream, kombinashon di vèt, suku. ku lechi. Ora nos papia di ice cream, niun hende ta gusta kome ice cream i yoghurt. Ora nos drenta kaminda tin e 31 sabor ei, nos bai te patras ayá. E bakinan ei semper ta yen. Dikon nan ta yen? Pasobra esei nan ta ice creamnan di yoghurt. Niun hende ta kome nan. Dor e ta banda ta siña nan ta eksistí. So nan kuminsá kome esnan di yoghurt. Kere mi, manera un dje dianan aki no nos ta pone, mi ke sa nos tin un video no. Ku nan ta mustra kon nan ta traha ice cream. Ice cream ta koi kome de bes en kuando shona. Nos mira kon nan ta traha ice cream, bo no ta kome ice cream nunka mas, bo stoma ta bòlt. En todo kaso tin tambe jamnan, jamnan ku ta hopi suku ku no ta natural. Anto tin sousnan tambe ku nan ta traha ku tin hopi suku den dje. So sous tin sierto sousnan ku tambe ta base di sierto sousnan ku nos por kumpra. Anto kere mi tiene nan ku ta bisa no, paki ta bisa no, e no tin suku den dje, e tin un koma pio, corn syrup, stropi di maishi. Tiene nan ku ta bisa nan ta bebe tin un un sa papia nechi pa nos un difama e konan, pero nos ta identifiká nan si. E asuntu ta ku tin un bebida prete ei ku ta hasi hopi hende adikto, nan gust'é, masha bon me. Tin un ku ta kuminsá ku C i otro ta kuminsá ku P. Masha bon, bai wak nan pa nan kumpra. Awor, tin di nan ku tin un un ku nan ta bisa ta diet. Kua diet? E ku tin corn syrup den dje. Anto corn syrup ta pió ku e suku mes. Tin tin di nan ku tin aspartam tambe, tin konan ku tin aspartam. Aspartam ta ta yuda nos daña nos seso un tiki tambe. Bo ta haña Alzheimer ke konai. Hende gusta kuega kue den rèki no, kue ko bai kuné. No p'esei nos a bisa den e promé video, tin hende gewoon ta koba nan graf ku nan djente, pasobra nan ta kue kiko ta. En todo kaso sho nan tin kolorante ku smaknan artifisial tambe, no, ku ta desbalansá nos tripa. Ke men si nos keda henter aña esne ki dies, diesinku, 20 aña ta desbalansá nos tripa. Ta hopi ku ta pasa e kurpa aki. Pa kuminsá hopi hende ta kome tiki tiki fibra, anto hopi di hendenan ku ta kome tiki fibra no sa papia di movishon peristáltiko ku ta ba, awèl esei yama divertikulitis. Kaminda e tripa ta bai pega, pasobra si e no ta move tantu asin anto tin hendenan ku tripa largu, e tripa ta pega. Sea ta pega na otro of e ta pega na matris, e nion mester bai operá. En todo kaso, hopi bia esakinan tambe so fibra ta asistí digestion, antes ta stabilisá nos nivel di suku den sanger tambe, por ta nos bai un diabétiko gewoon ku no ta kome sufisiente fibra. Anto ki ta pasa? Fibra ta wòrdu apsorbá, e ta apsorbá bakteria tambe, ke men ora nos bai af nos ta saka un par di bakteria tambe den e fibra, ke men di Hopi bia fibra ta yuda nos yena tambe bo ta kome ménos. Ta p'esei bo kome un kuminda vegetal bo bo kurpa ta keda yen pero bo no ta keda ku hamber, bo ta haña nutriente. P'esei nos a bisa por falta di fibra aki tin ke ber ku e parti di pasobra hopi hende ku kanser di tripa sho nan kere nos ta makina nos kuantu hende ku kanser di tripa no. Ma chopi meka hende ku kanser di tripa. Un ta wega tin no hopi hende ku kanser di tripa mes. Anto nos a bisa ke ta bai igra, ke mi mester atendé kansernan hopi lié. Esei tambe tin un video ku nos a traha di protokòl di kanser. Ya kendenan ku tin famia ku kanser konosí di kanser por laga nendenan bai wak. En todo kaso eshonan hopi bia nos tin ku kome sierto frutanan ku tin kaska. Anto berdura, papiando di awa ora ta ei tin 70% vocht den dje. No ta meskos ku ora nos bebe awa ku nos kome awa shonan. Tin dos kos diferente. Por sierto, hendenan ku tin problema di kurason kome berdura ku fruta pasobra e ora ei e vocht ta bai den e tripa chikitu. Tin serealnan tambe, pero ora nos papia di sereal ku ta sierto muslinan, cornflakesnan etcetera. Nos ta gusta kue kon nan yen suku i of tin di nan ku ta orgániko sho nan ar nan ta bisa nan ta integral tambe integral volkoren no ke men ku nos por kome ke men di einan nos ta mira kuantu kos tin akinan ku nos ta tratando. Un saludo pa nos hendenan ku ta drentando ku nos aki den e Ban mas profundo ku nos tópiko djawe. Nos pone tópiko bakteria i kuido di tripa i su i su balanse. Sí, shonnan, ke men di, nos tin wou hopi konopi aki, shonnan. Nos ta birando un diki eksperto aki, sí. So esaki ta un otro un plataforma ku normalmente nos no ta usa. Nos tin hopi tempu ta hasi. Un saludo na nos amigu Tico, tambe un danki na Gravrier ku ta asistí nos tur siman. Tambe pa pone nos nos kosnan riba plataforma pa nos haña. Sishonan ke men di einan nos ta wak no kon importante tripa ta sino nos no ta tratando e di di kuater serie awe. Shonan kere mi un kos tambe no tiene nan ku ta bebe demasiado alkohòl anto mester wak ki sorti alkohòl tambe. Paso demasiado alkohòl e ku ta mete ata nos ta limpia herida ku alkohòl. Ke men ta bai hasi mas kos den e kurpa tin un kondishon ta koe disbiosis mi ker sa ko yama. En todo kaso shonnan kondishon di disbiosis ta kaminda tin desbalanse di e e flora e flora di e tripa ku ta stroba e balanse di bakterianan tambe. Ke men esei ta dis pa nos sa. Ke men nan nos ta wak no kon e Kosnan ku nos por ta hasiendo ku e kurpa, por sierto nos por haña asides ku indigestion, hopi gas tambe, pasobra ora nos ta, anto tin hende ta bebe alkohòl ora nan ta kome, nos ta mira hende nan ta mata nan kurpa ku style tin ora, shona wak, ora nos ta kome e tripa mester keda ku su balansa, e tripa mester keda ku su balansa di hal. Kosnan ku ta ser prosesá pa e pankreas, e stoma mes mester e ta kria un lag. Ora nos bebe alkohòl e ta laba e lag ei, anto e stoma no por hasi nos su proseso. Ke meni nos ta kuminsá respu, kuminda ta keda pará na stoma, no. Tiene nan ku ta bebe durante ku nan ta kome mesora. Tin hopi kosnan ku nos ta hasi, no kere michonan ku nan no nan ta mustra inosente pero ku tempu nan ta bai hasi hopi hopi desbalanse. Ke meni tin sierto droganan tambe tantu di sustansianan remedi kosnan kimiko tin hende ku ta usa sierto sustansianan di droga tambe ku tur esakinan tur esakinan ta yuda desbalansa tripa. Ah, por cierto, nos papia di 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 digestion, cuminda, etcetera. Ata otro un coco ta desbalansa tripa y hende ki. P'esei nos bisa tin un par di coy inocente. Tin hende ta kou guli. Nan no ta kou, nan ta kou pura pura. Kom, come den auto. Tin hende style straño, tin ora nos ta mira hende nan come. Come pura, no? Ta pone cu nos ta over eat, nan ta bisa na ingles. Bo ta come mas cu bo por, mas cu de la cuenta, pasobra es, te ora nos ke. Ke selebre ke e señal ku, ah, esaki ta beda ta kou. Ya e, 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 el a kome di mas kaba. Hopi bia aparte di sobrepeso, hopi bia esaki ta kousa digestion pober. Dikon e ta kousa digestion pober? Pasobra ora nos ta kou, nos kuminda ta meskla ku saliva, skupi. Anto skupi ta parti di nos digestion di kuminda. Anto por sierto nos ta pone hopi stress tambe riba nos sistema digestivo pasobra ora bon e stoma no tin djente. Ke men di ora nos salta e djente anto ke kuminda tin ku bai den e stoma. Nos ta bai haña e ora ei ku e stoma tin ku bai hasi trabou na e djente, dje djente. Anto pa kol mente bebe ko friu, koi gas, limonada, su tras. Hendenan ki ta keda respo grè grè guè guè. Despues nan ta puntra bo ku bo tin eno, alka-seltzer, ku e kona i stoma-nan ei, ku antiásido, ku yen ko henter ora bai. Por sierto, tin di nan ku tin asta aluminio den dje. Nos ta menshoná un par di dòkter, pero tin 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 ta ke yama nan pantoprazol ku dika ku ku mi masha hopi men nan ta. En todo kaso, tin di nan ku tin aluminio den dje. Anto nos ta toksifiká nos kurpa mas pisá ainda. En todo kaso, shonnan, ora nos keda pone strès kontinuo tambe riba nos sistema digestivo, mas tantu ta desbalansá e funshon di tripa, mas tantu ta desbalansá e darmflora, anto no lubidá ke ta kuminsá afektá e mente. P'esei tin hende ta nèrvioso, mal beis, nan ta iritá lié, no? No, Greg, ta ta su karakter, homo. Den menopausia ta no. E tin bichi den tripa anto hopi bia kere mi mi ta bisa no nos buta nan kinan nan ta mira bichi si. Si. Shonai, e portretnan ku nos a buta aki, no? No ta pa kuenta di laga di hende su ku pa kue rel. Ta paso ku ora nos mira, por ehèmpel, portret aki, un hende ku nunka mira un kos aki no tin gana di tin e bestia ei den su kurpa. P'esei nos ta but'é pa konsientisá. Ke men sinta ku e hóbennan ku nos ta duna, ku nos no ta duna laksante nunka ei, no? Anto splika nan kon laga nan kou nan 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 kuminda faborito ei di hopi mucha ku hopi hende grandi tambe ku ta batata frit. Si na ora nos ta kome batata frit no nos ta kou e kou e fini si kou e fini enton nos ta mira ku e ta kuminsá pega den nos shel i boka. Anto e rita mes ku e ta bai pega den e tripa awor e muchanan no ta bebe laksante. En todo kaso esnan pa nos wak einan no. Anto tin un kondishon tambe ku nan ta yama IBS. Esei tambe ta kuminsá oumentá. Esei tambe ta un otro un kondishon di tripa atrobe. I mi ke sa esei ta Irritable Bowel Syndrome. Un kos asina. En todo kaso nos ta kòrda esei. En todo kaso ta kaminda tripa ta kuminsá kue kram, no, hasi yen kenshi keda kore ku tur e konan ku hendenan sa konta nos tin olei, no. Anto no lubidá nan, keda sin limpia tripa ta aselerá biehes. Pa nos keda kòrda pidi, ta wòrdu pasa den nos mente. En todo kaso, nan tiene nan tambe aparte di alkohòl, ta huma konstante. Esei tambe kòrda bon, humamentu tin sierto kímikonan den dje, ante ta desbalansá nos vitamina B nan ku C sigur. Ke men di, kòrda bon nos ta bisa yori bo ta haña tiki oksígeno, no den pulmon so, den ter bo kurpo bo ta haña tiki oksígeno, paso tin hende ta kere mi, nan ta yama nan kettenroker. Ta kuenta di dal un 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 sigaria de bes en kuando, no. Trae otro. Muchu sigaria pa un kurpa humano pasobra nan ta blo hasta nan ta hasta wak ku nan ta pone outos ta e huma. Hende ta sigui huma bai. En todo kaso shonnan no un kos tambe ku nos ah por sierto nos un bisa e parti di bebe awa ei. Nos ta papia di deshidratashon so ku nos por mira na nos kueru ku hendenan ku nan kueru ta seka no bo ta haña konstipashon, hopi gas, barika ta blas, fatiga tambe, fatiga bo ta drumi lanta kansa te hasta ke por bira un kondishon ku nan ta yama fatiga króniko. Fatiga króniko bo ta drumi lanta kansa, drumi lanta kansa. Ke men di esei tambe awa por hasié pasobra nos plasma di nos sanger tambe ta bira diki, hopi hende ku mal sirkulashon pasobra gewoon nan ta bebe awa gewoon. Anto un kos tambe no, demasiado hariña. Tin hopi hende ta kome hopi produkto di hariña anto e mal hariña. Greg ami sa kon bo pastechi ke konai no, empaná, masha tem ta kome konai. Awel tin hende ku no ta kome konai pero nan ta kome hopi aletria, spaghetti. Shon nan aletria ku spaghetti si sirbi paki no tin skibi integral, e no tin skibi volkoren, anteri nos ta komendo hariña na ekseso, paso esei ta ser traha ku hariña huntu ku ekseso di suku, ku huntu ku ekseso di vèt, so tin e ta pone ku hende meatballs, kuminsá sous di kiko, di keshi, di smelt, ku tur e ku nan riba nan pasta, no? Anteri nos ta haña nos ku yin ko den nos kurpa, inkluyendo sabornan artifisial ku hendenan ta buta tambe. Ke men di einan nos ta wak nan, ke men di nos a dismenshoná un par di koinan pa nos mira kon nos ta desbalansá nos tripa si nos no para ket. Ah, por sierto, nos a menshoná antibiótika. Antibiótika tin hendenan ku ta bai dòkter ta haña antibiótika. Nos ta bisa e gewoon antibiótika pa kada un koi kens. So nan antibiótika ta un remedi masha bon mes. Paso si no ta ta pa antibiótika no, hopi hende ta pèrdè nan bida. Pero antibiótika no ta un kos ku ta pa tur sorti koi kens. Un tiki slijm na pulmon, un tiki verkoud. No, antibiótika ta pa ora ku a konstatá ku tin konan serio ku tin ku ser matá den e kurpa promé ku nan bai oumentá, bira grandi, bira hopi. Antes nos ta usa antibiótika. Awor, na inisio nos a menshoná tambe, nos a menshoná tambe ku, laga nos wak kinan ku tur hende ta risibiendo nan señal akinan. Sí, shonnan, nos ta, nos a papia di, di, di karni, nos a papia di karni. Shonnan, nos por hasi nos, nos preguntanan tambe trankil numa. Nos por laga nos mensahe, nos pregunta, pasobra por lo menos sera. Nos ta kontestá algun pregunta di nos hendenan. Sí, shonan, nos ta papiando di antibiótika akinan. Anto ki ta pasa? Antibiótika, antibiótika, ora nos haña antibiótika, kòrda bon shonan, antibiótika ta mata bon ku mal bakteria pareu. Ke men esei ta nifiká ke ta desbalansá e tripa, no? Pa nos tin un idea ke ta desbalansá e tripa, pasobra nos ta mata bon ku mal bakteria. Te ainda no tra un, laga nos yam'é un antibiótika inteligente ku ta mata e malunan sonte ta laga e bio bonnan kere, keda. Kòrda bon nos a bisa na wak nan ta trahando un kápsula, nos no sigui buska investigashon ei, ku ta pone diferente otro bakterianan ku normal bo no ta haña. Laga nos yama esei aki un super probiotic nan ta trahando. Un super probiotic. Mi sa kua nan ta bende baina ei si no. Pero en todo kaso kisas nos ta haña e kumpra na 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 supermarket. Pues esaki ta pa evitá ku nan ta hasi transplante di fekalia. P'e nan ka tende otro kosnan ei, e otro videonan. Kita transplante di fecalia, caminda nos a bisa nan ta cue shushi di un hende hinca den otro hende su tripa. Esey ta transplante di fecalia den den momen den ban bisa den condicionnan critico nan ta haci transplante di fecalia. Awor tienen di bisa no Greg bo sa ami ta haña antibiotica tin bia mi ta bebe conaino. Tin hendenan ku ta spara na antibiotika, anto e bakterianan si nan no kabi muri nan ta bira mas resistente, ta unu. Anto pa hendenan ku no ta no ta tuma nan sin bebe nan òf nan ta bisa nan no ta usa antibiotika, pero por ta kisas ta kome karni. Kòrda bon ku nos a bisa esei tambe nos tin un video ta kiam'e no preokupá ku karni kaduká. Hendenan ku ke wak kosnan fafelu di karni. Porco, galiña, baca, kico nan ta tortura e pobrecito bestianan. Paso, wak, es e idea ta no nos papia, paso nos ta desvia papia koki despues no nan ta asina ke cos ta hacinan, wak. Ora non ta bay mata bestia, bo mester mate cu su santidad. Paso e ta bay duna su bida pa di bo sigui. Ante e ora ei nan anta ta mata bestia manera indiannan ta mata bestia antes, no? Laga nan manera drumi pega soño. P'esei nos a pone, nos a yam'el no preokupá ku karni kaduká, pasobra dia nan a gara e hende kinan ku karni kaduká, tur hende preokupá ku karni kaduká so. Tin mas kos, p'esei nos a buta henter un seri di informashon pa esunnan ku tin kurason, pasobra dos video ku nos mester tin kurason pa nos wak ta e monsternan den nos tripa, anto ku no preokupá ku karni kaduká. E dosnan ei, sea nos mester tin un kurason fuerte òf nos mester tin dos kurason. Si no, no bai wak. En todo caso, esnan papiando di e videonan ei ta bon pa nos, nos a pone riba pantaya akinan, pa nos like e pagina Greg Martes. Nos ta transmitiendo tambe riba YouTube. Esei laga nos wak si nos ta haña akinan ku nos por pone. YouTube, nos por kòrda suskribí, nan ta disa un kònòpi nos ta primi. Den YouTube einan anto nos ta suscribi cu ora comparti tambe cu nos hendenan. Por cierto hendenan cu ke ricibi ban bisa ora nos bay pa curso cierto cursonan of nos ta ban bisa bay riba e parti cu nos a bisa di diesocho plus. Por cierto, pendenan cu no sa ta kico nos ta papiando di cuenta di diesocho plus ey, nos ta papiando di nos programa di anochi cu ta Lenguaje di Intimidad Sexual cu nos ta pasa nuebor cu nos por wak ey, pero cora bo nos a bisa hendenan cu Por ehèmpel, ta riba Facebook. Ora nos bai riba sierto seshonnan ku nos ta yama di diesocho plus, nos no ta bai haña nos ta bai riba YouTube. Ku ora bo nos ta bisa nos ama kere mi tin tin temanan ku ta pa adulto madurá. Anto nos ta rekomendá semper pa nos orientá nos hóbennan. Penenan ku tin tienernan ku ta den edatnan ku nan hormonanan a kuminsá sekuestrá nan sesu. Paso e hormonanan ta sekuestrá e pobrecito muchanan su sesu paso nan no tin informashon apropiá. Anto kere mi ku tin asuntu di bai riba telefòn wak kiko ta etcetera etcetera etcetera. Anto nos ta haña e ora ei ku un hobencito ku hobencitanan ta wak yinko promé ku nan ora kuminsá reboltá kos den nan kurpa ku ainda ta nan beurt. En todo kaso, shon nan nos ta bai riba e konai. Nos a keda riba demasiado hariña ku asuntu di antibiótika. No lubidá riba polushon, shon. Nos por skapa polushon, depende den ki área nos ta biba. Nos ta haña nos ku nos ta inhalá kosnan tóksiko ku ta desbalansá nos organismo, anto e organismo ta desbalansá sobrá kurpo. Ke meni tur kos ta sigui manera den un sekuensia. Awor nos a primintí ku nos ta bai trata un algun síntoma ora ku shonnan atenshon pa e síntoma pasobra esaki ta e esensia di e tópiko djawe ku nos a prepará pa nos hendenan awe. Pasobra hopi hende ku problemanan digestivo, problemanan ku digestion di kuminda, ku ora bo nos a bisa e e bakterianan di tripa chikitu ta bai den den tripa grandi ta bai den chikitu nan no mester ta den anto nan ta bira muchu nan ta bai kome tur hende su kuminda ku ora bo nos a bisa e prome kosnan ku nos por sinti ta e parti di kurpa swak ei kurpa ta kuminsa bira swak nos a menshoná tambe ku nos por haña anemia ke men di kabei ta kai kueru ta bira un manera i nan kueru ta saka yen ko. En todo kaso shonnan eseinan ta algun kos pero esunnan ku ta mas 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 pronunsiá dikon kòrda bon ora nos bisa e e e e e e bakterianan tin bichi tambe shonnan kòrda bon wak nos ta papia di bakteria si tin bichi tambe pasobra tin hendenan ku ta gusta kome shushi ta kon nan ta mester sushi sushi un kos asina. En todo caso shonnan wak e idea ta no no ta no bai come. E idea ta no come con exagera ta uno anto e di dos ta si bo ta si hendenan cu ta comendo sushi cu ta gusta cu mester bebe prugashi mester desparasita pasobra tin hopi chens no. Nos wak cu nos tin un nos ta gusta mustra con aki laga nos wak si den puraki nos ta saca un loke cu nan ta yama un lintworm. Un di e lintwormnan aki ku ta esunnan ku ta krese 30 pa 40 sentimeter largu, no? Nan ta plat asina aki, p'esei nan ta yam'é lintworm. Laga nos wak si nos ta haña un lintworm pa hende nan sa kon ta wega e kos ta. Ke men di un di e bestianan ei. Ta krese trankil den nos tripa, keda kore bai bin, kome tur nos kuminda, anto kere mishoná nan ta sabí. Paso p'esei ora nos bai bebe laksante, tene nan ku ántes ta kòrda nan a konta nos e koe ta wou e tin su lógika tambe kuné. Por sierto, tene nan ku ta haña problema ku pia tambe. Hende nan ku ta haña problema ku pia, sierto kondishonnan ku pia. Tambe ku ta kuminsá saka kosnan na kueru, anto por tin por tin un bek nos ta atendé un pregunta ku nos a wak adrente ei tambe. Bon pregunta, nos ta bai analisá e pregunta un beki. Nos ta gusta usa e programa e preguntanan pa nos speculá amplia riba nan, no? Nos ta mira diferente cosnan di cuero cu nos baña, incluyendo prota so spatada tin ke ber cu e klepnan no ta pega na otro, pero e por tin ke ber cu mas cos tambe. Cu ora bo nos a bisa e curpa ta auto-intoxificá. Tin hendenan cu herida cu no ta cera. Herida cu no ta cera, shonnan, bo ta keda la limpia, limpia. Tin hende ta na limpia herida tin bia di poco defunto, no? Keda limpia den den nan su den herida ku nunka herida in sera te hende muri ku e koi na su pia. E koi no ta funshoná asina shonnan pero nos ta bai den herida waki paso esei todo ta un programa pero en todo kaso Nos por wak si e herida no ta duru rondó dje ni ke no tin rant pretu. Pasobra i mester masashi. Tende bon? Pasobra mi ta kere promé promé biaha nan a papia tende di masashi herida. Nos ta bisti hanskun masashi herida pasobra si e no ta sera di paden bai pafó. Kere mi shonnan e tin ku e tin ku haña kuminda. So ta den e sangre ta sera. En todo kaso shonnan hopi bia nos ta haña ku e parti di problemanan digestivo aki pa falta di vitamina pasobra ora bo nos a bisa e bichinan ta kome promé. Ante ta laga nos ku defisiensia di vitamina, mineral, enzimanan, etc. Por ehèmpel, hendenan ku ta haña defisiensia di B 12 òf otro nutrientenan ta kuminsá haña otro problema. Pasobra ora bon ora nan tambe ku keda hasi orina ku shushi no nos ta haña mal apsorpshon pasobra nan ta sera ta meskos ku ban bisa sneki anto pa kolmo ene Shona tin ya nan laga nos papia koke sneki. Laga nos kita e plachi aki pa nos splika. Shona wak, ora ku hende no ta bai af no, anto e e e bakterianan tene bon pasobra nos no sa mas kon pa nos konvensé hende ku nan tin ku bebe prugashi. Nos ta papia poko ko tin ora no, ku ku mester shòk hende su sesu tin ora. Asina ke kos ta. Si e bakterianan aki no ta sali, anto nos a bisa ku nan ta sigui af, nan ta sigui hasi orina. Ke esei ta nifiká? Ora nos beurput yena, nos ta laga chup'é, pasobra el a yena. Ora ku e bestianan aki tambe sigui af, sigui kos, anto nan nos beurput yena ku ta nos tripa, anto nos no ta flush'é, pasobra nos no ta bai af bon. E beurput ta kuminsá yena men koke esun di nos. Anto e ta tapa e famoso nachinan ku nos a mustra macho bibia mes ei. Es mas, laga nos bolbe menshoná, mustra un bia mas ta e patrèt ke hopi fama. En todo kaso, shonnan, ata e nachinan ei. E nachinan ei no, ta sera ku e pupu tambe dje bestianan. Nos ta kuminsá outo-intoksifiká. Nos no ta kansi bisa. Nos ta kuminsá outo-intoksifiká. Anto nos ta haña mas problema ku mal absorshon di nutriente, nos ta bira swak swak, slap slap henter dia ku nos tin ku bebe mei tres kuater mòk di kòfi. Anto tin hende ku tin mòk serio no. Tin hende ku tin mòk manera mòk ku bo por planta mata den. Mòk serio pasobra si nos nan no bebe e galòn di kòfi nan no, ku por sierto nan ta bin haña problema di wesu despues. Atenshon hendenan ku ta bebe hopi kòfi, anto pió kòfi instantáneo, pasobra hopi bia ora nos papia di kòfi orgániko ke ku nan hopi hende molèster. En todo kaso. Sí, shonnan. Ke men di kita kòrda bo nos a papia tambe di tripa ku ta lèk. Hendenan ku no a tende programa a di siman pasá, wak e parti di tripa ku ta lèk pasobra kòrda bon ora nos papia di falta di vitamina, defisiensia di nutriente, mal apsorpshon, alimentonan ku no ta digerí lié, anto anto e tripa ta lèk, nos ta kuminsá haña malesanan outoinmune pasobra e kurpa ora e tripa lèk, pa esnan ku no a tende pida básiko ta, ora e tripa lèk e kurpa ta pensa ku tin algu malu e ta kuminsá manda leukosit, sèlnan blanku, pa bai bringa inflamashon, infekshon, pasobra e ora ei e kurpa mes ta kousa malesa pa su mes. Anto tin un kondishon tambe ku hopi hende ta kuminsá pèrdè peso. No tin kanser, no tin niun problema, no tin nada, pero hende ta pèrdè penso diripiente. Shonnan barika por tin hopi bichi den dje. Ke mei nan nos ta wak, no? Hopi bia hendenan ta kuminsá haña hopi gas tambe. Sea bo ta respu hopi òf bo ta saka hopi bientu ku ta hole malu, anto. Tin hopi hende ta kuminsá respu mas pió ainda ora nan kabi kome, pasé kuminda no ta digerí. Keré mincho nan e bichinan, bakterianan no ta parti di e digestion, parti di e tripa. Tin hendenan nan barika ta blas, barika rondó, e barika por ta moli, anto ke kuminsá bira duru ta pió. Pasó esei nos tin bewá tambe ke a pasa ira tambe seka. Shonnan keré mi nos ta serando nos siklo di tripa. Wak tur e kuater serinan. Laga nos ta manda hasta seri. Afmentu ku ta fluktua no tambe ta un di nan ku ta bin hopi. Pasobra ta haña un par di dia abrimentu di barika, un par di dia será e barika òf meinta será, anochi abrí. En todo kaso e tripa no ta para ketu, e ta fluktua. Esei tambe ta desbalanse di bakteria. Tiene nan ku por tin loke ku nan ta bisa moko. Moko, moko den tripa ta ora ku e shushi ta sali mane ku slijm aden. E ta sali mane ku slijm aden, eseinan ta mane ora tin moko, slijm den e tripa. Anto huntu ku esei e tripa por ta fluktua. Pero tin tin serai kurpa tambe. Nan tin a serai kurpa dikon? Pasobra tin hende bisa tin ta serai kurpa pasobra entre otro hoy nos a bisa falta di bebe awa, pasobra e tripa ta e kurpa ta shushi chupa e awa fe den e tripa, e tripa ta bira seku, e shushi ta bira duru. Pero tin hende bisa nos, "No, Greg, ami ta bebe masha hopi awa." E ora nos ta bai wak kiko hende ta kome. Si hende ta kome bon tambe, nos tin wak si e tin berdura, fibra. Si e ta kome e bon vetnan tambe ku ta yuda e tripa. Por sierto, tin un vet masha bon mes, ku nos por guli un kuchara, nan ta yam'é ghee. En todo kaso, nos por bai wak, vooral den tempu tiendanan di hindú ei, òf na tienda di salú, nos por hasi nos ta haña ghee orgániko. Laga mi bisa esei wak, ta yuda e digestion, pero ta laga e shushi slip. Laga nos bisa asina wak. En todo kaso, hopi hende ku tin serai kurpa tin ora, ku ta bebe hopi awa, ta paso tin hopi mal bakteria den e tripa. Tin nan ku ta hasta ansha di saka. Kram konstante den barika, kram ta keda kore den barika, tene barika, mester bebe kopa yuda kram den barika. Esaki ora ku mi sei na aki. En todo kaso, nan ora ku kurpa autointoxiká, ta p'esei henter aña nos ta duna e kurso di detoksifikashon. Esei tambe tin diferente video ku nos por di detoksifikashon. Ku nos por e video nei. Paso ora nos kurpa toksifiká, ora bo nos bisa sanger shushi, ta bai tur kaminda. Den nos kurason, den nos pulmon, den nos serebro, tin kaminda ku sanger shushi ta pasa, paso no tin kaminda ku sanger por pasa, si no ta shushi, ta pasa limpi. Nos ta bon nos komo dese, anto hopi bia, tin nan ku tin doló skarnir, doló múskulo, eh? Mas nos bisa, esei es mas, e rais di nervionan tambe. Nan tin, no, tin poko términonan ku ta bale la pena nos menshoná, synapse, ku típiko nan ku axon, ku típiko nan di nervio nan. En todo kaso, komo nos tin komo ta ku tin sanger shushi, nan tambe ta toksifikando, nan no por komuniká bon ku otro. Prinsipalmente nos neuronanan di serebro ta toksifiká, anto i nan no ta nan ku ta iritá lié, nan tin nerviosismo. Por sierto, esei nos wak e video di blokeo di nek. Paso hopi bia ora tin stress, tenshon na garganta, unda no tin sufisiente sanger na su kabes, huntu ku sanger tiki ku ta pasando pa kolmo ta shushi, kere mi iritá lié, mal beis, nerviosismo, lubidamentu, falta di konsentrashon, e nos por esei nan den e video ku nos ta papia di dje. No, si nos wak bon falta di nutriente, ta p'esei nos bisa fatiga króniko, laga nos papia di fatiga króniko. Fatiga króniko, kita króniko, mayoria bia ora nos tende króniko, ta pasó, el a pasa 3 luna. Drumi lanta kansá 3 luna largu, chana nos tin ku bai reset e kurpa. Kere mi, reset e kurpa, paso bia ya kaba tin nivel di inflamashon ku infekshon hopi serio, anto tin bia ta kuminsá problema ku kueru tambe, tin bia ta ko grave chana. Peshi punta blanku, peshi punta kòrá, na kara, na pechu, den lomba, riba chanchan, tin bia henter kurpa mes tambe. Ah, por sierto, tin nan ku tin psoriasis. Psoriasis tambe hopi bia, nos tin ku bai wak si no tin problema ku e tripa tambe, pues esei tambe tin un kondishon di kueru, ku vooral den kapei, ku nos paña, tin kos ku nos tin bai wak. Tin nan tambe ku un kondishon ku nan ta yama fibromialgia. Fibromialgia tambe ta doló di múskulo konstante. Anto esei tambe tin ora nos tin bai wak si no tin animalitos ta biba huntu ku nos den nos tripa. Tin nan ku tin un kondishon tambe ku yama halitosis. Halitosis ta un kondishon ku tin mal aliento. Hopi bia ora tin halitosis, nos paña tambe ku nos tripa ta twist, nan ta bira den otro. So nan tin nan ku nos konosé, no? Kabin se ka nos ku problema tripa, no, bo paña bo ku no, bo shushi nan ku tin ku bai abou. Ta sali di bo boka. P'esei nos ta bisa tur kos tin ku sigui bai abou, no por bai ariba. En todo kaso, ora tin halitosis, hopi bia nos ta tende dòkternan ta laga hendenan bai ranka djente, ki mas nos ta tende? Bai guli slang pa stoma, guli slang pa wak den stoma, ki mas? En todo kaso, yen kos no, ku e halitosis tin bia ta bin fe den nos pulmon. Paso ora ku nos no detoksifiká e kurpa, e kòrabon e pulmon ta saka e aire ku nos nos a usa kaba. Ke men e e holó por ta bini den nos pulmon, no den boka. Tin ta kome menta, skeiru djente masha hopi mes, nos mira e kondishon ki masha hopi be mes. E por ta den pulmon òf nos tin ku tra tri trata tripa ku urgensia paso tin ekseso di bakteria òf por ta tin bichi ta biba den nos tripa. Kere mencioná esaki nan nos ta bisa tur bia nos ma hopi bia tin ta p'esei nos ta wak tin ora haci test di sanger paso bo ta haña masha hopi ta manera e blueprint dje hende no. Tiene nan tambe ku ta haña problema di soño. Kita problema di soño? Tarda pa drumi, drumi kibrá kibrá, spierta mardugá, no drumi etòl, etcetera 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 eseinan ta ser konsiderá problema di soño. Tiene nan tambe a otro un síntoma aki. Si nos mira hendenan ku ta morde djente nochi, esei ta e kurpa pidiendo ousilio. No sa kòrda ki yama e kondishon ei, pero bo ta morde djente. Ora bo nos mira e muchanan ta morde djente hopi, nan tin bichi. Esei ta e señal, un di e señalnan ku e kurpa ta manda. En todo kaso, eshonan kòrda bon, nos a bisa e parti emoshonal tambe ta ser afektá. Laga nos wak kuantu ratu nos tin ta papia manera lora loko akinan. Si, no, nos ta bai sera programa un beki, pero nos ta bai sin kontestá nos hendenan. Nos ta kabi sera e parti akinan pa nos bai kontestá nos hendenan. Shonnan hopi bia den nos tripa nos ta haña defisiensia di serotonina. Serotonina por de ta determiná kuantu strès ku tenshon nos tin tambe. Kòrda bon nos a bisa, Nobe, sena 90%, skucha bon, 90% di e sustansia ku yama serotonina ta ser produsí den e tripa, dies so den e selebre. Esei tambe tin keber ku diferente kos mas, pero prinsipalmente riba e parti emoshonal. Ta p'esei nos tin ku wak sigur tin ora pa e asuntunan ku nos ta papia aki, sigur sigur. Nos tin ku papiando di seratonina, hopi bia nos tin ku wak e parti emoshonal tambe, hopi importante. P'esei nos a bisa tiene nan ta iritá lié, nerviosismo, angustia, falta di konsentrashon, wòri, preokupashon, melankolia. Por ta esaki nan tin kaber ku mas kos tambe, pero nan por tin keber ku nos tripa ta laga nos mente traha asina. Ánimo abou, ánimo ta fluktua, un ora hende ta bon bon, un ora hende ta bon bon. Nos tin wak tambe ku por tenta den menopousia, andropousia. Tin bia tin hendenan ta kai den depreshon manera nos a bisa ke me por tin un un desbalanse di e serotonina aki ku nos ta papia di dje anto kere nos ta kai den un sirkulo visioso ku tin ora hende ta bon bon tin ora e ta kontentu tin ora e ta deprimi tin kosnan ku nos mester usa tin ora no anto eliminá e mal e bakteria e kosnan ku ta malu ku ta perhudiká e tripa. Laga nos buta e plachi aki tanten nos ta dis lur algun pregunta ku nos a haña. E persona kinan ta bisa, danki pa e preguntanan. Bon dia Greg, mi tin sanger abou pero mi ta usando heru, kiko mas mi por usa? Ora ku tin sanger abou, ora ku tin sanger abou, nos tin ku wak manera heru. Mi ta kere persona ki ta papiando di ferrofumarat. Ferrofumarat no ta tur hende ta bai bon kuné tampoko, pasobra e ta duna nan sera i kurpa. En todo kaso tiene nan ku por usa Floradix, sa hasi un diki propaganda pa Floradix ku nos por haña na botika òf tienda di salú, e ta bina líkido. Pero ki ta pasa? Nos tin ku wak e orígen, e faktor kousante ku por ta kousando ku e Sanger ta baha, nos tin ku wak por ehèmpel sierto defisiensianan, nos tin wak sierto defisiensia, aki nan e persona mi ta kere ta kontestá nos ku ta bèrdad. So hopi bia ferrofumarat tin ku us'é ku èkstra vitamina C, atenshon pa hendenan ku ta parti ferrofumarat. En todo kaso mihó e Floradix, entre otro, paso nos ta haña SS Tonic, laga nos wak si nos ta kòrda un par. Shonnan paso wak tin diferente grado di sanger abou. Si ne no ta dje tant'ei òf hende ta na estado pa evitá nan ta bisa e kondishon ki yama spina bifida. Spina bifida na hulandes nan ta bisa open rug. Hende tin ku usa e ora ei ásido fóliko. E ta usa su ásido fóliko ora e ta na barika. Tin hendenan ku tin e depende na e grado di sanger nos por usa SS tonic, tin un un kos tambe nan ku nan ta yama chlorella. Chlorella ta traha di algas marinas anto e ta yuda tambe pa e e ta yuda tambe pa e limpia sanger. Ke men di nos por usa esei tambe ácido fólico nos a bisa kaba tin un persona ki nan ta bisa e ta bebe awa di roibit un bolaga awa di roibit ta hopi bon anto tambe nos por kome rasenchi preimu tin kosnan ku ta yuda pa yena e sanger pero semper nos ta bisa Tin hendenan ku di nan naturalesa di kurpa nan sanger ta bou, tin hendenan ku tin ku wak. Por ehèmpel, unda nos a bisa, nos a mustra un bichi masha moho, saka nos bute tanten einan. Esaki, entre otro, ta un dje bichinan ku por ta drumi riba nos tripa ante ta bebe nos sanger. Kere mishonan, paso esakinan nos ta menshoná nan, nos ta buta nan, no, paso pibiano, ku tur rèspèt pa tur dòkternan, Ta nos laga nos yama nan so no ta nos kolega na fe ora nos tur ta wak pashènt ta nos kolega. En todo kaso shonnan dikon nos ta menshoné pasobra si nos ta pasobra tin hendenan ku ta kuminsá oh shushi ta hasi shushi koló skur si nos ta hasi shushi koló skur tambe ta nifiká ku tin un sagramentu den tripa nos mester bai wak si nos no tin polip polip ta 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 ora ku polipnan ta kibra por ta ta ambei tambe. Keme nos tin bewa kesey unda e kurpa ta perdiendo sanger pa nos por no mester keda riba e remedio nos por us'e pa yuda e kurpa pero mester wak e punto di origen e factor causante nos por ta sangrando den stoma kemen di tur eseynan por ta of ta un balance desbalance hormonal of tiene nan tambe ku falta cierto nutrientenan vitaminanan ku ta yuda nan traha mas tanto sanger. Sanger ku san e kurpa mester pa e bira bon. Pasobra tin hende ta usa e remedi di heru, manera nos haña e pregunta, pero e sanger no ta subi. Esei tambe nos a yegi mira. Ke men di un ta idea ku nos ta keda subi e dosis, pero mester wak e komementu, mester wak pa e hende ta bebe sufisiente awa, foral e vitaminanan di grupo B, pasobra no ta tur bia ta heru so. E e medula. Nos medula di wesu tambe ta responsabel pa traha sanger. Por sierto, hendenan ku no a bai dòkter ainda, anto nan por tin sospecho di ku nan ta sin sanger abou. Laga nos bisa, síntomanan ku nos por haña ta, bo ta kansa liye. Batimento di kurason iregular. Esei ta spanta hopi hende paso dor ke sanger ta baha ante e kurpa ta kuminsá bati purá purá pa pa parti e sanger tur kaminda. Anto hende ta pensa ta un kofat e kurason, e kurason ta bon bon. Te kurpa ta drentando krisis pasobra e nivel di sanger ta hopi bou. Tin hende tambe ta kabi dis bario, un dis un kamber chikito asina nan tin un kai sinta pasobra nan ta kansa lihe, rosea kòrtiku. Tin hendenan ku tin sanger abou, anto huntu ku sanger abou nan tin sanger diki tambe. Tin un pregunta akinan tambe ku nos ta haña CO2. Enkele e de mi sa ku hende por manda pasobra esei tin un tin tin no esei CO2 CO2 nos ta kòrda fe unda e derivato aki ta bin. CO2 no ta nada si hende tin ta skuchando ainda i nan por manda un paso pa nos wak e derivato pasobra nos ta tiki bruha. Ke parti si awaki pa nos kontestá, pasobra si nos haña sa Un tiki mas di dje nos ta bai amplia riba e e esei sin falta. Si shonan, ke men di ki ta pasa? Nos ta haña ku e síntomanan i ta síntomanan tin ora por ta si un hende ku no a bai dòkter ainda, anto e por haña ku e síntomanan i ta e síntomanan ku ne por tin. Hopi importante, no? Si, nos ta bai wak esun akinan pa nos wak si nos por haña e informashon ku hendenan a hasi nos pregunta di dje. Si, esaki parse ta al, si, nos a yega mira e beras. Ta kos ku e kurpa tin ku saka, anto si e no saka tur e tóksiko ei, nos ta haña ke ta bai akumulá den e kurpa. Ah, si tin ta puntra nos ku por menshoná e nòmber di e suplimentonan. Ásido fóliko, folic acid, nos por haña gewoon na botika òf na tien di salú, ásido fóliko òf folic acid, nos por haña na botika. Nos por haña SSS tonic, nos por haña SSS tonic, tambe nos por haña chlorela, si ta traha di algas tambe ku ta yuda bon pa limpia e tóksikonan. Tin chlorofil tambe, chlorofil tambe ta yuda bon pa sanger. Anto nos ta haña Floradix. Floradix tambe ta un ku ta bina líkido. Se nan hopi kasi tur ku nos a menshoná ei nan ta bina líkido. Anto nan ta yuda pa nos haña mayoria bia grupo di B-nan. Pasobra kere menshoná nan ta tur bia ora tin sanger abou ta heru so e kurpa falta no. Tin sierto vitaminanan di grupo B ku ta yuda nos traha e kalidat di sanger nesesario, anto kòrda bon shona no keda sin bebe awa, paso nos plasma di nos sanger ta bira diki. Esei ta bon pa nos sa. Si shonan, mi ta kere deseo nos ta bai so nos ta bai nota e pregunta ki nan so nos ta nota ku esei ta un pregunta ku nos ke amplia riba dje promé, paso e ta parse mi ke ta riku na informashon. Anto nos ta gusta kontestá nos konan na tinu, no ariba riba, paso e ora nos ta porkia den nos video. En todo kaso shonan, mi ta spera ku e video aki tambe kòrda bon shonan, esaki tabata di kuater seri, p'e nan ka drenta na ultimo ora. Kòrda bon pa nos bai wak e nos tripa ta nos rais di nos bida i nos salú. Konekshon di nos tripa i nos selebre esei ta altamente rekomendá pa nos wak ta kuantu kos nos tripa ta afektá nos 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 selebre, nos selebre ta afektá nos tripa, anto konsekuensianan ora nos tripa ta lèk. Esei tambe ta hopi bon pa nos wak, kòrda bon pa nos nos sigui e ta un konòpishonan prinsipalmente nenan ku ta riba YouTube òf ku awor ki ta skuchando riba diferente plataforma di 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 laga nos buta akinan diferente plataforma di Facebook kòrda bon nos a bisa pa bai riba e plataforma di YouTube Greg Martes òf e Facebook bueno aparte ki mas tantu YouTube pasobra nos nos pendenan ka kustumá anto òf hendenan ku no sa ainda. Nos tin nos programa di lenguahe di intimidat seksual, no? Nuebor djaluna ke men aworó nos tin tópiko pika pika pa nos por atendé ku nos hendenan. Nos tin ki mas riba e asuntunan di e parti kon nos kabayeronan ta atendé ku damanan, pasobra tin damanan ka duna e oportunidat Pa hopi kabayeronan siña nan e ko di dilanti bai patras, anto nan a kustumá ku e ko asina, anto nan ta kere ku ta asina e ko ta tambe. En todo kaso, shonan, despues nos ta bin pa nos damanan tambe. Nos ta, nos tin diferente topiko ku nos por haña prepará den nos lenguahe di intimidat seksual, ku ora bon pende nan ku ta riba e programa pendiente. Kòrda bo nos a blo bisa un beki ku nos ta bai riba e parti di nos 18 plus pa nos por atendé kosnan ku nos adulto mayornan tambe. Shonnan, danki pa e sintonia i te próksimo Prevenshon Real.